Jehovah di bata nahua persia hamin di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Homa na mga ramot hati-hati dot pikiran nami be dinalaw manangihon hatam. Amen. Hurian itu hatta na niholongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Hata ni debata na gabit turpuk ni jamita ima di minggu patuluhod dung trinitatis ditikyon dienet ma sian Galatia bidu onom mamuka masian ait na parjulu tolhas tuet na pasapuluhon songonon manidok hatana disi aliak kadongan molotung tersomong jolma merdosa hamu akanong taruli ditoddi mapature-turehon ibana merhite-hite toddi nalabok alai matahon dirim sotung dohot ho tarujun masyuru pamahamu mamorsan akan adok-doki ima dalam mengaradoti patik ni Kristus ay molo tipabur nang halak dirina hape soanong dibana si pauto-auto diri doi alay ganuk ma manakasi ulan nabe dungi tu ibana sa diri ma puji-pujian dada maradopon na asing alay adong diganup si porsanon nabe alay na mamudahon hata ni dipata tamado taruli di nasa persaulion ni na pinadodani unak kamulilu dang olo di mata liaan ay ia isabur halak ido gotilona ay namanabur tu daging na maggotil do siya daging na hamaguan alay namanabur tu toddi maggotil do siyan toddi hanguluan sa liling-liling na alay unang marnaluja hita mabahen na dinggan ay namagotil do hita mo say ditikinay ang goso pargali hitan waing atong bisa sa dihari dope taulahom manadinggan di saluhut halak alay gumudang matudongan sa hapor seota ido yang gosahat na kurian itu hatta na ni holongan di bagasan Yesus Kristus jujut do tabigi paddohan yai di sabur halak ido gotilon na manang hukum tabur tuay itu nyata somalna didok songni alajut ni rohamida sa sahalak na nirajuman na mangulahon na jat tuibana marhite paddohani neng dohonon na jalo ondi na mabay na jat ido na jat dang apala sala paddohan si songni alay sa sitong na ikomanat do hita mandoki tutu tarsurat do paddohan ni diturpukta sa daryon ima diet na papituhon unak kamulilu dang olo de bataliaan ay iya sabur halak ido getlen na alay molo taja hadinggan jala taparwahon konteks ni turpuk ima ait na perjulo 1:10 unok na dang apala uhuman tu halak na mangulahon na jat atong dia do unok na ima na tasigati di turpuk jamita minggon na perjulo amanginang marsiurupan mamorsan akan nanukduk molo tabigi hatapatik olo do pitor lahor hata tupatik na sa pului sitong doi alay tutudak ko la ni ay godang nari patik siulahonon na tarsurat di padan na rubi alani di Matius 22 ayat 36 rodo si boto patik manukut tutuhan Yesus songonon guru namin dia do patik raya sian angka patiki siya sukus-suku ni dapat hitama pangatusion na gudang do patik dia lusi Tuhan Yesus ma dia 37 siya si haholongan mo do Tuhan di batam siya nasa ati-atem siya nasa hosam dot siya nasa roham ido patik raya jala perjolo alay dos do arganina padua honon si haholongan mo do dongan mi doso dirim patik na duwaon ido makakam nasa patik dohot hata ni panuriran unok ni sudi patik mangihut to Tuhan Yesus ima makaholongi di bata dohot makaholongi dongan jolma ima patik ni Kristus jala ima na sinuraton ni si Paulus di ayat na padua nang pe marhite paddohan na asing Paulus merumuskan ulang dengan kata-katanya sendiri manang melakukan parafrase marsirupa mahamu mamorsan akan nadukduki madalan mengaradoti patik ni Kristus
lapatan na manginang hataridaan makahulongi di bata tahulongi madongatta jolma hataridaan makahulongi donga jolma taurupi ma dongan mamorsan na dukduk songon halak na porsia hita radido hita mangurupi dongan molo tutudo si huton Jesus sita ikko radido hita mangurupi dongan di sitaonon na taruji-uji ma jolo perdalanan ningolutta na sato nga taonon nunga adong dongan na marsi taonon na taurupi nunga pigahalak dongan na tongon manaon na dukduk na tapaniyang buido na taurupi keluargata hubar balokta dongan sa ulaon ng dongan sa huriyam mauliate madidibata damang dainang marhite huriana di luasita marsiurupan marhite na patupahon ulaon diakona sosyal ng di distrik di resort ng huria dang alani gudang na alay sa sitong na nunga parsido tita mamorsan na dukduk marhite pelean mananggugo tok ripe tu ulaon diakonia alani tahaburjuhon mapasahatok pelea tu diakonia sosial alay unang matutuholan marhite huria rikot do tapatupa nang dingulutta siganu paari na marsiurupan gari putta adorang so Kristen diwoto do marsiurupan isarani marsiada pari marsi tupahan di ulaon las ni rohan ang asak lama nian hita dung manada Kristus taburjuhon ma na marsiurupan ay ido dalata mangaradoti patik ni Kristusi amang inangha ang ginanihulungan di bagasan Kristus Jesus napaduahon ima mangulahon na dinggan tu saluhut halak molotadok nakin iya hataridaan ni na makahulongi di batado dongan jolma iba mangurupi dongan di sitaonon na sa sitong na manginang adong dope na upidang siya ni ima mangulahon na dinggan tu saluhut halak mangulahon na dinggan dadahol at tu na marsitaonon alay do nang tu na so marsitaonon dadahol at tudongan teman sahabat alay dohot do nang tuna so tinadda di pangido hita asa makahulongi tanpa batas ubahin ido amanginang didok diet na basa pulon tu saluhut halak hahulongan do dongan naso sa huria naso sa ugamo nang jadi holong roha tu halak Kristen dungi sugo roha tu naso Kristen songon holong ni roha ni Kristus naso maribar songon ni manang holong ni rohata boha kadongan nung ngatapain na dinggan tu dongan naso sa huria nang naso sa ugamo do tita nung ngataulahon na dinggan tu akka na jupak kita di bajak di kantor di kodi do diak kainganan nasi nung ngatapain na dinggan tu halak na mora do na pugis siya kita nung ngatapain na dinggan tu halak na tumibo do na tumoro pakat na siya kita Kurian itu kata Raboy do dohonotta tersurat do dia 10b alay gumudang ma tudongat ta sa haporseon tutu alay dang namatuk asagabi taulahon najat tunaso sa haporseon anaing dohonon ni ayat 10b on pasti do jumulo pinatuduhon holong tunaju monok tuna jumot jupang dang mungkin jumulo binahen na dinggan tuna daw siyan tuna jonok taingot mamanginang dang dioray mangulahon na dinggan tuna so sa huria nang so sa ugamo ay dodok to di ayat 10 ay taulahon manadinggan di saluhut halak amanginang huria nito hatta di pangatusiyon si songonod do talapati paddohan di ayat 6b ay iya di sabur halak dogotilon na odolan na dada di panghumiyon alay di sususoso mangulahon na dinggan molo taulahon na jat dapat kita manajat alani unang taulahon na jat molo taulahon na dinggan dapat kita manadinggan molo taingoton lamar situ mahita manabur di bagasat tordi marhite ulahon na dinggan marhite na marsirupa diak ka na dukduk asa magkotil hita di hangoluwas ni saliling nileling na
Molo tayo tamangin ang hukum tabur tuway nakin. Mabiyar mahita manabur. Di bagsad daging marhite na mangulahon na jat. Marhite na manabay hadok dokon ni dongan. Asa unang magkotil di hamangkuhan. Alani sotong tapak kebe paduhan. Iya isa berhalak dogotilon na. Lamang humidongan. Balik sa tapak kemay. Mangod charhita totong mangulahon na denggan. Hurian itu hatta na niulongan di bagasan Kristus Yesus. Dang namaralo turpukon tu pangajarion sola gracia manangholan asini roha. Do sola fide manangholan hapor siyaon. Dang tarulahita mabahen na denggan. Tu salut halak molosian hadirota. Alani ikon pangidot tado gugusyan dewata. Ikon nyojar ni hapor siyaot taro asa tarulahitai. Nang sikop pangulahota alay pasikopon ni debatarui marhite mudar ni Tuhan Yesus ido ubahen di na mangulahon na dinggan hita ikod dohonot tado huula na dinggan ala nang jumolo do hujalo na dinggan siyan debata alay dang sala tutu molo gabi magkiripita dapot tita na dinggan ato nga manginang ubartuad sa pulo jala na gabi topik ni mingguta taulahom ma na dinggan tu salhut halak. Amen. Ali Tuhan Jehovah na marhabang so di banu bicang nung hubigi biali Tuhan hatami di partikyanon atau ngali Tuhan homa na margugyo kami mangulahoni di bagasan parnguluan nami tarlumobi di adupanmu ali Tuhan asa tamahami ali Tuhan majalo habaron ni pasu-pasumi marhite-hite guar ni Tuhan Yesus Kristus si paluahami martanya kami tuho amen.